Возбрани, Воеводо и Господи, небесе и земли. Тебе, Царя бессмертнаго, зря на кресте висяща, вся тварь изменися, небо ужасеся, основания земли восколебашася. Мы же, недостойнии, благодарственное поклонение Твоему нас ради страданию приносяще, с разбойником вопием Ти: Иисусе, Сыне Божий, помяни нас, егда приидеши во Царствии Твоем. Ангелов ликостояния восполняя, не от Ангел восприял еси, но мене ради, Бог сый человек быв, человека, грех ради умерша, животворящим телом и кровию Твоею оживил еси. Темже, Талице любви Твоей, благодар несуще, вопием Ти. Иисусе, Боже любый, предвечная, тако о нас, земнородных, возблаговоливый. Иисусе, милости безмерная, к человеком падшим долу низшедый. Иисусе, плоть нашу оболкися и смертию Своею смерти державу разрушивый. Иисусе, божественными Твоими тайнами нас обоживый. Иисусе, страданьми и крестом Твоим весь мир искупивый. Иисусе, Сыне Божий, помяни нас, егда приидеши во Царствии Твоем. Видев Тя ангел в вертограде Гефсиманстем, до пота кровава в молитве подвизающася, представ укрепляше Тя: егда, яко бремя тяжкое, греси наши отяготеша на Тебе, Ты бо Адама погибшаго на рамо восприим, Отцу представил еси, преклонь колена, моляся: о сем убо с верою и любовию пою Тебе: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. страдания не уразумеша иудее. Сего ради, егда в нощи со светильники ищущим Тя, рекл еси: Аз есмь. Аще и падоша на земли, но посем, связавши Тя, ведоша на судище. Мы же, на сем пути припадающи к Тебе, с любовию зовем: Иисусе, Свете мира, от мира лукаваго возненавиденный, Иисусе, Живый во свете неприступнем, от области темныя ятый, Иисусе, Сыне Божий бессмертный, от сына погибели на смерть указанный, Иисусе, внебже всей несть, от предателя лестию лобзанный, Иисусе, туне Себе всем подаваяй, за сребреники проданный, Иисусе, Сыне Божий, помяни нас, егда приидеши во Царствии Твоем. Силою Божества Твоего прорекл еси трикратное отвержение ученику, он же: посем аще и отречеся Тебе с клятвою, обаче, егда узре Тя во дворе архиерейстем, Господа своего и Учителя, умилився сердцем, изшед вон, плакася горько. Призри убо и на мя, Господи, и порази жестокое сердце мое, да слезами моими омыю грехи моя, поя Тебе: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Имеяй воистину власть по чину Мелхиседекову, яко архиерей во веки, стал еси пред беззаконным первосвященником Каиафою, Владыко и Господь всех, от Твоих убо рабов прияв и мучение, приими от нас, сицевая. Иисусе, бесценной ценою купленный, стяжи мя в Твое вечное наследие. Иисусе, желание всех от Петра страха ради отверженный, не отвержи мя грешнаго. Иисусе, Агнче незлобиве, от лютых вепрей терзаемый, изми мя от враг моих. Иисусе, архиерею, Своею кровию вшедый во святая святых, очисти мя от скверн плотских. Иисусе, связанный, имея власть связати и решити, разреши моя тяжкая прегрешения. Иисусе, Сыне Божий, помяни нас, егда приидеши во Царствии Твоем. Бурею христоубийства дышуще Иудее, послушавше гласа отца лжи и человекоубийцы искони диавола, отвергоша Тебе, правый путь, истину и живот, мы же Тя, Христа, Божию силу, в Немже вся сокровища премудрости и разума сокровена суть, исповедующе, вопием: Аллилуйя! Слыша, Пилат, кроткия Твоя глаголы, аки достойнаго смерти предаде Тя на пропятие, аще и сам свидетельствоваше, яко ни единая вины обрети в Тебе. Руце убо свои умы, но сердце оскверни. Мы же, чудящеся тайне вольнаго страдания Твоего, со умилением зовем: Иисусе, Сыне Божий и Сыне Девы, от сынов беззакония умученный, Иисусе, поруганный и обнаженный, даяй лепоту крином сильным и одеваяй небо облаки, Иисусе, насыщенный ранами, пятию хлебы 5000 насытивый, Иисусе, Царю всех, вместо дани любве и благодарения жестокия муки приемый, Иисусе, нас ради весь день язвленный, уврачуй язвы душ наших, Иисусе, Сыне Божий, помяни нас, егда приидеши во Царствии Твоем. Богаточною кровию Твоею весь облеклся еси, одеяйся светом, яко ризою. Вем, воистину вем со пророком: почто червлены ризы Твоя? Аз, Господи, аз грехми моими уязвих Тя. Тебе убо, мене ради уязвленному, благодарственно зову: Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Провидев Тя в дусе богоглаголивый Исаия, бесчестием и ранами исполненна, ужасся вопияше: видехом Его, и не имеяше вида ни доброты. Мы же, зрящи Тя на кресте, с верою и удивлением зовем: Иисусе, бесчестие терпяй, человека славою и честию венчавый, Иисусе, на Негоже ангели зрети не могут, полонитама заушенный, Иисусе, по главе тростию ударенный, во смирении главу мою. Иисусе, светлая Твоя очиса кровию омраченная имевый, отврати очи мои, еже не видети суеты. Иисусе, от ног до главы не имевый целости, сего цело и здраво сотвори мя. Иисусе, Сыне Божий, помяни нас, егда приидеши во Царствии Твоем. Проповедник Твоего незлобия явлься Пилат, показа народу ничтоже быти в Тебе достойно смерти. Но иудее, яко звери диви, кровь узревше, скрежетаху на Тя зубы своими: «Распни, распни Его», вопиюще. Мы же, лобызающе пречистые язвы Твоя, зовем: Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Возсиял еси в позор и удивление ангелам и человекам, глаголюще о Тебе Пилату: «Се человек». Приидите убо, поруганному нас ради Иисусу поклонимся, вопиюще: Иисусе, Творче и Судие всех, от твари своея судимый и мучимый, Иисусе, Премудрости Подателю, ответа безумным не давый, Иисусе, Врачу уязвленных грехми, даждь ми врачество покаяния. Иисусе, Пастырю пораженных, порази бесов, искушающих мя. Иисусе, плоти ми сокрушенну, сокруши сердце мое страхом Твоим. Иисусе, Сыне Божий, помяни нас, егда приидеши во Царствии Твоем. Хотяй человека от работы вражея избавити, смирил еси Себе пред враги Твоими, Иисусе, и яко агнец безгласен на заколение веден был еси, везде язвы терпяй, да всего исцелиши человека, зовуща: Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Дивное показал еси долготерпение, егда воини, ругающеся Тебе по глаголу неправеднаго судии, лютейшими ранами уязвляху пречистое Тело Твое, яко обагритеся ему от ног до главы кровию. Сего ради со слезами вопием Ти. Иисусе Человеколюбивый, от человек тернием увенчанный, Иисусе, Божеством бесстрастный, страсти терпяй, да нас от страстей свободиши. Иисусе, Спасе мой, спаси мя, повинного всем мукам. Иисусе, всеми оставленный, утверждение мое, утверди мя. Иисусе, от всех оскорбленный, радости моя, возвесели мя. Иисусе, Сыне Божий, помяни нас, егда приидеши во Царствии Твоем. Дивно и странно явистася Тебе Моисей и Илия на Фаворе, глаголюща о исходе Твоем, егоже ныне скончеваеши во Иерусалиме. Тамо убо видевша славу Твою, зде же спасение наше узревша, зовут: Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Везде от иудей гонимый, многия ради множества грехов моих претерпел еси поношения и муки. Едини бо Тя противно быти кесарю глаголют, друзии яко злодея осуждают, иные же: возьми, возьми, распни, вопиют. От всех убо осужденному и на пропятия ведомому, Тебе, Господу, из глубины души глаголем. Иисусе, неправедно осужденный Судие наш, не осуди нас по делом нашим. Иисусе, изнемогаяй на пути под крестом, сила моя, в час скорби и озлобления моего не остави мене. Иисусе, взываяй о помощи ко Отцу, Подвигоположниче мой, в немощи моей укрепи мя. Иисусе, бесчестие приемый, слава моя, от славы Твоея не отрини мене. Иисусе, образе Пресветлыя Ипостаси орчия, преобрази мое нечистое и мрачное житие. Иисусе, Сыне Божий, помяни нас, егда приидеши во Царствии Твоем. Все естество смятеся, зря Тебе на кресте повешена, на небеси солнце лучи своя скры, земля потрясеся, завеса храма раздрася, каменье распадеся. Ад умершия изверже, мы же покланяемся на месте, идеже стоясте пречистии нозе Твои, поюще: Аллилуйя. Витии многовещанни, аще много глаголют, но не могут достойнаго благодарения воздати божественным страстем Твоим, Человеколюбче. Наша же душа и тело, сердце и вси составы со умилением к Тебе взывают. Иисусе, пригвождейся на кресте, пригвозди и упраздни рукописание грехов наших. Иисусе, русы со креста простираяй ко всем, привлеки мя заблудшаго. Иисусе, двере овцам в ребра прободенный, веди мя язвами Твоими в чертог Твой. Иисусе, плотию распятый, распни плоть мою со страстьми и похотьми. Иисусе, скончаваяйся в муках, даждь ми, да сердце мое не судит, иначе что видети точию Тебе распята. Иисусе, Сыне Божий, помяни нас, егда приидеши во Царствии Твоем. Спасти хотяй мир, слепых, хромых, прокаженных, немых и глухих исцелил еси, духов лукавых отгнал еси, неразумнии же иудее, злобою дышуще и завистию мучими, пригвоздиша Тя ко кресту, не ведающе пети: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Царю превечный Иисусе, весь страждеши за мое невоздержание, да всего мя чиста сотвориши, во всем образ нам подаяй, да последуем стопам Твоим, зовуще: Иисусе, любый неисследимая, распеншим Тя греха не поставивый, Иисусе, с воплем крепким и со слезами в вертограде моляйся, научи нас молитися. Иисусе, вся пророчествия о Тебе исполнивый, исполни во благих желания сердца нашего. Иисусе, Дух Твой в руце Отцу предавый, в час исхода моего приими дух мой. Иисусе, ризы Твоя разделити не возбранивый, кротко душу мою от тела отдели. Царствии Твоем. Пение всеумиленное приношаша Тебе, Всенепорочная Матерь Твоя, глаголющи: Аще и страждеши на кресте, но вем Тя из чрева прежде денницы, от Отца рожденна, вижду бо, яко тварь вся состраждет Тебе, предаеши дух Твой Отцу, и мой дух приими, и не остави мене зовущую. Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Яко светоприемная свеща у креста Твоего горяша любовию к Тебе, и Матернею Дева Пренепорочная обдержашеся болезнию, заходящу Тебе во гроб, истинному Солнцу правды, с нею же и сердца нашего молитвы приими сердцевыя. Иисусе, вознесыйся на древо, да нас, падших, совознесеши ко Отцу Своему. Иисусе, Девственнику Приснодеву Матерь даровавый, да нас девству и чистоте научиши. Иисусе, Тебе Бога Слово рождший, ученика Бога Слово вручивый, вручи нас всех Ея матернему заступлению. Иисусе, мира и ада Победителю, победи неверие, гордость житейскую и похоть очестно живущия. Иисусе, смерти державы разрушителю, вечныя смерти избави мя. Иисусе, Сыне Божий, помяни нас, егда приидеши во Царствии Твоем. Благодать Твою подаждь мне, Иисусе, Боже мой, приими мя, якоже приял еси Иосифа с Никодимом, да яко чистую плащаницу душу мою принесу Тебе, и вонями добродетелей помажу пречистое тело Твое, и яко во гробе в сердце моем имею Тя, зовый: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Поюще Твое вольное распятие, поклоняемся страстем Твоим, Христе, веруем с сотником, яко воистину Божий Сын еси, приидти имяй на облацех с силою и славою многою. Тогда убо не посрами нас, кровию Твоею искупленных и тако вопиющих. Иисусе многострадальный, рыданием Девы Матери Твоея вечнаго плача исхитимый, Иисусе, от всех оставленный, не остави мя единаго в час смерти моея. вместе с Магдалиною, ногам Твоим касающася. Приими мя. Иисусе, с предателеми распяльшими Тя, не осуди мене. Иисусе, с разбойником благоразумным, в рай введи мя. Иисусе, Сыне Божий, помяни нас, егда приидеши во Царствии Твоем. О Иисусе Христе, Агнче Божий, вземляй грехи мира, приими малое сие от всея души нашея, приносимое Тебе благодарение. Исцели ны спасительными Твоими страданьми от всякия болезни душевныя и телесныя. Огради ны крестом Твоим от враг видимых и невидимых, и при кончине живота нашего не остави нас, да смертию Твоею избавльшеся вечныя смерти, выну зовем Тебе: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. О Иисусе Христе, Агнче Божий, вземляй грехи мира, приими малое сие от всея души нашея, приносимое Тебе благодарение. Исцели ны спасительными Твоими страданьми от всякия болезни душевныя и телесныя. Огради ны крестом Твоим от враг видимых и невидимых, и при кончине живота нашего не остави нас, да смертию Твоею избавльшеся вечныя смерти, выну зовем Тебе: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. О Иисусе Христе, Агнче Божий, вземляй грехи мира, приими малое сие от всея души нашея, приносимое Тебе благодарение. Исцели ны спасительными Твоими страданьми от всякия болезни душевныя и телесныя. Огради ны крестом Твоим от враг видимых и невидимых, и при кончине живота нашего не остави нас, да смертию Твоею избавльшеся вечныя смерти, выну зовем Тебе: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ангелов ликостояния восполняя, не от ангел восприял еси, но мене ради, Бог сы, человек быв, человека, грех ради умерша, животворящим телом и кровию Твоею оживил еси. Темже талицей любви Твоей благодар несуще вопием Ти. Иисусе Боже, любый предвечная, тако о нас, земнородных, возблаговоливый. Иисусе, милости безмерная, к человеком падшим долу низшедый. Иисусе, плоть нашу оболкийся и смертию Своею смерти державу разрушивый. Иисусе, божественными Твоими тайнами нас обоживый. Иисусе, страданьми и крестом Твоим весь мир искупивый. Иисусе, Сыне Божий, помяни нас, егда приидеши во Царствии Твоем. Возбранный Воеводо и Господи небесе и земли. Тебе, Царя безсмертнаго, зря на кресте висяща. Вся тварь изменися, небо ужасеся. Основания земли восколебашася. Мы же, недостойнии, благодарственное поклонение Твоему нас ради страданию приносяще, с разбойником вопием Ти: Иисусе, Сыне Божий, помяни нас, егда приидеши во Царствии Твоем. Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи Иисусе Христе, Сыне Бога живаго, Творче неба и земли, Спасителю мира, се аз, недостойный и паче всех грешнейший, смиренно колено сердца моего пред славою величества Твоего преклонив, воспеваю крест и страдания Твоя, и благодарение Тебе, Царю всех и Богу, приношу, яко благоизволил еси вся труды и всякия беды, напасти и мучения яко человек понести, да всем нам во всяких печалях, нуждах и озлоблениях состраждущий помощник и спаситель будеши. Вем, всесильне Владыко, яко вся сия Тебе убо не быша потребна, но человеческаго ради спасения, да всех нас искупиши от лютыя работы вражия, крест и страдания претерпел еси. Что убо воздам Тебе, Человеколюбче, о всех, яже пострадал еси мене ради грешнаго? Не вем. Душа бо и тело, и вся благая от Тебе суть, и вся моя Твоя суть, и аз Твой есмь. Точию на бесчисленная Твое, благоутробне Господи, милосердие надеяся, пою Твое неизреченное долготерпение, величаю неисповедимое истощание, славлю Твою безмерную милость, покланяюся пречистым страстем Твоим и вселюбезно лобызая язвы Твоя вопию: помилуй мя грешнаго и сотвори, да не бесплоден будет во мне крест Твой святый, да, причащаяся зде с верою страданием Твоим, сподоблюся видети и славу Царствия Твоего на небеси. Аминь. Приидите, о блажим Иосифа приснопамятнаго, в нощи к Пилату пришедшаго и живота всех испросившаго, даждь ми сего страннаго, иже не имеет где главы поклонити. Даждь ми сего страннаго, егоже ученик лукавый на смерть предаде. Даждь ми сего страннаго, егоже мати, зрящи на кресте висяща, рыдающи вопияше и матерски восклицаше: Увы мне, чадо мое, увы мне, свете мой и утроба моя возлюбленная! Симеоном бо предреченное церкви дней собыся. Мое сердце оружие пройде, но в радость воскресения Твоего плащ приложи. Поклоняемся страстем Твоим, Христе, поклоняемся страстем Твоим, Христе, поклоняемся страстем Твоим, Христе, и святому воскресе.